الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين ودعا الناس إلى صراط المستقيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم ขอขอบคุณต่อพระองค์อัลเลาะห์ที่เราทั้งหลายได้มาร่วมละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ขอให้เราทั้งหลายจงอยู่ในความตักวาปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงใช้และให้เราละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามมนุษย์ถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ดีที่สุดในบรรดาสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างขึ้นมาซึ่งสำหรับพวกเขานั้นอัลลอฮ์ได้ทรงมอบแนวทางที่ถูกต้องที่สุดสำหรับพวกเขาจะได้เลือกเดินบนเส้นทางที่ได้กำหนดไว้นั่นก็คืออัลอิสลามแต่ด้วยข้อจำกัดตามธรรมชาติที่อัลลอฮ์ทรงสร้างทำให้มนุษย์เราส่วนใหญ่ได้หลงทางในรูปแบบชีวิตที่อัลลอฮ์ได้ทรงชี้ไว้ดังนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่ก็เลยไม่ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้มนุษย์เราส่วนใหญ่เสมือนมีสิ่งที่อยู่ในใจของเราที่กีดกั้นในใจของเราที่จะทำให้เราได้เห็นแสงสว่างของอัลลอฮ์ที่จะทำให้เราได้เห็นแสงสว่างแนวทางที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงชี้ไว้นั่นจงเป็นสาเหตุที่ว่ามนุษย์เราจึงหลงไหลกับวัตถุนิยมมนุษย์เราต้องเป็นชาติต่อความเจริญที่ได้มาจากสติปัญญาที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมาโดยที่อัลลอฮ์ได้มอบสติปัญญาให้กับมนุษย์เราและมนุษย์จะต้องกลายเป็นทาสของมนต์เสน่ห์ของชัยฏอนและอารมณ์ของตัวเอง ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในซูเราะห์อัลบาเกาะเราะห์อายะห์ที่7
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم พระองค์อัลเลาะห์ได้ทรงประทับตราหัวใจของพวกเขาได้ทรงปกปิดหัวใจของเขาและหูของเขาและบนตาของเขานั้นมีอะไรบดบังพวกเขาเหล่านั้นย่อมจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺอย่างมากพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายด้วยเหตุนี้ชัยฏอนจึงพยายามที่จะให้มนุษย์เราได้เป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺด้วยพยายามหนทางทุกวิธีทางที่จะให้มนุษย์ได้กลายเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺและชัยฏอนยังพยายามที่จะให้สัญญากับมนุษย์เราด้วยให้ความฝันสัญญาที่จะให้ความหวานชื่นแห่งชีวิตบนโลกดุนยานี้เสมือนกับว่าเราจะอยู่บนโลกนี้ตลอดไปแท้ที่จริงไม่ใช่เลยนะครับพี่น้องมันเป็นเพียงชัยฏอนเพื่อจะซื้อเวลาประคองเวลาให้เราได้ลุ่มหลงกับโลกดุนยาอันชั่วคราวนี้เพื่อเป้าหมายให้เราได้กลายเป็นผู้ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺและจะได้กลายเป็นชาวนรกในวันโลกหน้าด้วยเหตุนี้ชัยฏอนจึงพยายามให้มนุษย์เราน้อยที่สุดที่จะให้ได้อยู่ในแนวทางของพระองค์อัลลอฮฺที่พระองค์อัลลอฮฺพึงพอใจและทำให้มนุษย์เรารู้สึกอิสระกับข้อบังคับใดๆที่เกี่ยวกับพระองค์อัลลอฮฺอีกต่อไปในที่สุดเราก็จะกลายเป็นทาสของร่างกายของเราเองทำให้เราใช้ร่างกายของเราสำหรับเรียนหนังสือสำหรับทำงานสำหรับกินและนอนเป็นกิจวัตรประจำวันโดยที่เราไม่รู้ว่าอะไรคือเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริงที่อัลลอฮฺสร้างเรามาเราตระหนักดีว่าแท้ที่จริงเป้าหมายในการที่อัลลอฮฺสร้างเรามานั้นเพื่อให้เราทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺเพื่อแสดงการนอบน้อมในฐานะที่เราเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺดังที่พระองค์อัลลอฮฺได้กล่าวในซูเราะห์อัซซาริยาตอายะห์ที่56อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซะอิลลาลิยะอ์บุดูนอัลลอฮฺไม่ได้สร้างจินและมนุษย์เพื่ออื่นใดเว้นแต่เพื่อให้เราได้เคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายด้วยเหตุนี้ที่อัลลอฮฺจึงมอบภาระหน้าที่ในเรื่องอิบาดะห์ให้บรรดาผู้ศรัทธาที่จะให้ปฏิบัติเพราะว่าถ้ามนุษย์ถ้ายังไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาเขาไม่สามารถที่จะรับคำใช้ของพระองค์อัลเลาะห์ที่จะนำมาปฏิบัติและจะสั่งใช้ให้กระทำในสิ่งที่ดีและให้ละเว้นในสิ่งที่ไม่ดีได้อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในซูเราะห์อัลอิมรอนอายะห์ที่110อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม
kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ท่านทั้งหลายถือว่าเป็นประชาชาติที่ดีซึ่งให้เกิดมาสำหรับมนุษยชาติให้ท่านทั้งหลายได้สั่งเสียให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีและได้สั่งใช้ให้ละเว้นในสิ่งที่ไม่ดีและท่านทั้งหลายถือว่าเป็นผู้ที่ศรัทธาต่อ Allah. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan peluang pada hari ini supaya kita dapat bersama-sama berjemaah di masjid ini. Marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan kita menunaikan segala perintah Allah dan kita menjauhi segala larangannya. Manusia adalah merupakan yang sebaik-baik kejadian dan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana bagi mereka Allah telah menunjukkan jalan yang paling baik untuk mereka. Untuk mereka memilih jalan yang ditentukan itu ialah Al-Islam. Tetapi oleh kerana perkara yang menjadi kekacatan dan yang menyebabkan manusia kita memilih jalan yang sesat daripada jalan yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu manusia kita ramai yang tidak mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu manusia kita kebanyakan seolah-olah ada perkara yang ada dalam hati kita menjadi sekatan supaya kita tidak dapat melihat cahaya Allah ataupun jalanan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itulah manusia terpaksa menjadi hamba kepada kebendaan. Manusia terpaksa menjadi hamba kepada perkara kemajuan yang direga oleh manusia daripada akal fikiran yang dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah menyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 7 yang bermaksud, sesungguhnya Allah telah mengunci mati hati mereka dan mengunci telinga mereka dan mata mereka ada penutup. Dan bagi mereka itu Allah menyediakan azab yang paling pedih di akhirat nanti. Sidang Jumaat yang dihormati sekalian, syaitan berusaha supaya meniru manusia menjadi penderhaka kepada Allah. Dengan daya upaya mereka berusaha dengan sungguh-sungguhnya sehingga syaitan menggambarkan kepada manusia sebagai keseronokan hidup di dunia ini, seolah-olah kita akan berada di dunia ini selama-lamanya. Itu bukan yang sebenarnya, tuan-tuan sekalian. Syaitan hanya membeli masa untuk kita supaya kita bermimpi, berangan-angan
supaya kita sebagai manusia bertinggal di atas dunia yang sementara ini, supaya menjadi pendurhaka kepada Allah dan menjadi penghuni neraka di akhirat nanti. Syaitan berusaha supaya manusia kita paling sedikit yang menjadi hamba yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan supaya manusia kita merasa bebas dari sebarang tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita terpaksa menjadi hamba kepada tubuh badan kita sendiri. Dengan kita menggunakan tubuh badan kita untuk belajar, untuk bekerja, untuk makan dan minum sebagai aktiviti seharian, dengan tanpa kita mengetahui apakah tujuan hidup kita yang sebenarnya yang Allah ciptakan. Kami menyadari bahawasanya tujuan yang Allah menciptakan kita sebagai manusia adalah kerana untuk beribadah kepada Allah, sebagai mengabdikan diri kita sebagai hamba kepada Allah, sebagaimana Allah menyatakan dalam surah Az-Zariyat ayat 56 yang bermaksud, sesungguhnya Allah menjadikan jin dan manusia tidak lain dan tidak bukan kerana untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab itulah Allah memberi bebanan ibadah untuk orang yang beriman sebagai untuk mengerjakan. Sekiranya manusia tidak menjadi orang yang beriman, sudah tentu mereka tidak dapat mengerjakan amalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyeru manusia supaya melakukan kebaikan dan melarang manusia daripada melakukan kejahatan. Sebagaimana Allah menyatakan dalam surah Al-Imran ayat 110 yang bermaksud, kamu adalah sebagai ummah yang terbaik yang dilahirkan dan dibangkitkan untuk manusia, yaitu kita semua, supaya kita menyeru melakukan kebaikan dan melarang daripada melakukan kejahatan. Kita semua adalah sebagai orang yang beriman kepada Allah. Man amila salihan falinafsih wa man asaa fa'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati waz zikril hakim wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadza wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.